Live juga lu. Iya. Ntar baru kita gabungin. Nah, ini gitu. Dina Sari sudah bergabung. Terima kasih. Yang mau request lagu boleh. Ya, Itu lagu apa ya? Apa pokoknya yang penting ini aja tuh juga ada yang nonton terus ya. Aku ingin bernyanyi. Kita itu play. Ayo mampir ngopi-ngopi di base camp. Ini nih. Jadi memang kita semua nih. Ayah, dengarkanlah. Lalu itu dong kirim gift yuk. Ayo. Belum ada orang emang. Hah? Belum ada yang nonton. Baru live ya. Tadi udah ada 18. Cuman kirim tadi. Saya udah balik lagi. Untuk ayah tercinta. Oke, Pak. Undang aja Pak Adi kalau udah ini. Ya, udah. Iya. Ingin bernyanyi. Eh kejauhan lah. Oh, kemana? Ganti-ganti aja ya. Air mata di pipiku. Tuh. Bisa Pak. Ayah, Ini Bang Rudi, mampir Bang Rudi. Bang Rudi, mampir mampir di base camp YouTube komedi Jujur Betawi. Mampir mampir ngopi. Lagi live TikTok base camp. Request. Istri lagi. Istri lahi. Oplok, oplok kayaknya. Enggak, istri lagi itu ada. Mati setan dong. Gue lupa. Abangnya Anang siapa namanya? Krisdayanti. Bukan. Anang mah emang siapa yang request itu? Nah, Misteri Ilahi. Setan kuntilanak berarti. Yang request siapa? Nggak ada. Enggak ada. Gua ada request. Oh, kayaknya ada gini gini. Terus udah kirim dulu tadi. Bang Fadli mau nyanyi. Kalau di mana? Misteri Ilahi. Udah lu nyanyi. Ntar gua ngikutin aja. Ya Jepang kali ya. Apa namanya itu? YouTube. Sekarang coba dari misteri ilahi Ya taruh aja Ya, Misteri Ilahi. Nggak ada, nggak tong seksi. Nah, terus gua lupa, lu tahu kok pasti kok. Gua kalau udah denger tahu. Kalau udah denger kurang kenal. Bukan itu, bukan. Oh. Itu udah. Apaan? Itu Misteri Ilahi emang. Film sinetron Misteri Ilahi sinetronnya. Bukan. Bukan, dia mah Apa sih gua lupa. Ari Lasso. Ari Lasso. Ah, Misteri Ilahi. Siapa tata na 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 Iya, gitu. Ari Lasso. Ah, dasar Jepang tai. Bisa. Nah, itu maksud gua. Ah, Jepang. Pasti gua juga tahu itu. Rambut doang kayak kuda. Gua nggak tahu ini lagunya kayak apa. Ya, Eka. Eko coba tuh Eko kan. Eko tahu Eko. Enggak, gua lupa. Lupa. Dulu aja dulu. Udah matiin kalau lupa ah. Saya saingin pulsa aja. Lagu ini ada lagu lama ya soalnya. Bang Adi udah Eko tahu, iya. Iya, lupa gua juga. Tapi yang karaoke ya? Ah, atau itu aja nggak apa-apa udah. Karaoke lah biar. Cek, cek, cek. Lu lagi live juga. YouTube. Live. Eko IG. Oke. Ini banget. Iya, iya. Tadi udah dua, ini dua lagi jadinya. Bergabung kabur, bergabung kabur. Ayolah Iya. betah-betahin lah bosku. Iya, malam minggu. Iya. Giftnya dong. Ayo, ayo, ayo. Gua juga boleh. Cantik banget. Lagi pada ngopi di base camp. Kami kecil Betawi nih tuh, lagi pada ada yang TikTok, live TikTok, ada live IG. Lah gua live YouTube. Gua kalah. Oh. Yang kini menghantui tentang hati hidup ini. Lagu kemana? Musik kemana? Meran. Eh. Waktu terus berputar tanpa bisa menawar. Nih. TikTok. Jadi paling caci maki. Nih, apa namanya? Segala yang terjadi dalam hidupku ini adalah sebuah misteri lain. Berikan cobaan hanya ujian kehidupan. Lelah kaki melangkah, tersesat tiada arah. Bisa nih. Napas banyak ya. Napasnya ini gak kuat ini. Ini udah lagi. Ganti, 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 ganti. Ganti ganti, Manun aja Manun. Apa ini? Nah, kalau udah digabung ini enak kan? Ya. Oh, sini. Kalau di host. Ganti ganti lagunya ganti. Kasih banyak gitu. Aiko kali itu mau nyanyi kali. Ya gua. Dan Oh, nih di base camp komedi. Ada yang lagi live TikTok, live IG lah gua, live YouTube. Masuk kalah mau baca tuh. Nah, gua mau thank you. Ya kan? Thank you. Ya, mampir ngopi-ngopi. Bantu ya di subscribe-nya, lemah like-nya ya. Bantu. Makasih udah bergabung. Bang Muhammad Fuad. Ini Bapak. Oh, jelas maksudnya. Suaranya ya dulu. Oh, minta undang dia. Ini nih. Terima terima. Terima aja. Eh, lu host ntar berarti yuk. Itu di situ pakai air maksudnya, agak aja. Oh. Sini. Iya, mau pakai kue. Agak. Gitu. Nah, iya, diriin dah. Itu ribet Ini banget. jemplang lah. Kayak mau perang. Nah, Kagak mau tumpah. Agak kuat kok. Bapak ini. Wah, tuh air masih seabrek. Harus kasih saya Sprite baru nih dengan banyak gelembung Tuh. soda lebih nyegerin. Ya udah. bapaknya bantuin ya. Mampir sini. Ayo, silakan ada yang request request. Ya, Pak. Gue nyanyi kalau semenggah, gue nyanyi bocah. Gue jangan mau semenggah. Lagi aja. Dulu kau berikan betapa beratnya Gue udah kayak Donald Bey. Ah, kurang kesini ya. Kurang kesini ya. Kalau Jepang ini nyanyi. Jepang orang mudik tuh. Tolong beritahu Kurang kesini dah. No. tapi aku malu. Ada apa tenang? Bang Dimas, Dimas. Masuk Bang Dimas. Maafkan aku ayah. Ada dua orang. Oh, dua orang udah masuk. Suatu saat nanti kan ku gantikan tugasmu ayah, buat anakmu ibu, restumu sertai langkah. Berarti enggak ya. Oh, berarti dia beda tema, beda itu berarti apa namanya? Beda tema. Dia ini gantung tema terus kita nyorotnya ke apa? Nih, siap-siap bikin konten. Hal itu ada. Tadi gua habis lihat juga siap. Gue nyanyi kang ibu mau ibu emak lagi masak di rumah. Bocah kagak semenggah. Tuh. Iya, ada pikiran beda, Pak. Pertanyaannya yang anu. Baterainya. Oh. Percaya ayah, Tuh, ibu terayah. katakan pada ibu, Kamu udah yatim piatu. Coba satu tolong kan. ku bisa melewati semua Bucin. pahit. Ah, bucin. 49. Sini mampir-mampir, bucin di base camp. Untuk komedi Apalagi nggak ada yang bisa 49. kecil ya. Nggak ada. Bang, aku pakai apa? Suatu saat di Ayo dong komen komen. Restumu serta Ayah bahagia pasti datang, percayalah. Ibu, kau kuatkan aku. Cesar, Cesar dia lab waktu itu. Jangan cesar, langsung aja. 3 hari 3 Nggak malam. normal. Cesar mahal. Duit kan sampai 100 juta. 3 hari 3 malam. Cesar, Cesar yang waktu di Trans TV itu. Oh, gua Cesar. Iya. Saat nanti Ini konten ngapain joget? Nggak joget waktu itu, ngapain juga? Waktu itu pernah lihat langsung dapet cinema, dapet gitu. Nggak tahu, gue lupa lah. Andre Agil, Bang Andre Agil. Dia taruh sini enak jadi dua. Itu nyaman, apa namanya tuh? Ininya lagi. Jackster. Jackster. Iya, Jacksternya. Kalau ada lagi enak. Jadi itu hari gue. Sedih lu elah. Nah, ini apa? Om Eko, coba mau lihat ini. Om Eko mau nyanyi, Om Eko. Om Eko, nah, suara sudah ada sih. Seminggu berbisa. Ya, Om Eko mau nyanyi. Biru doang. Om Eko. Elah. Kayaknya mah kagak ada suaranya. Kok jatuh beli? Nah, itu ngeliat juga, Bang. Ya itu. Gelap juga. Dia Eh, punya Wahyu, salah. Gua kira punya Eko. Gelap juga dong. Salah. Ah, lagi lagi juga dong. Salah. Ya, enak itu ya. Karena gelap itu no. Cek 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 cek. Gua kira Ini 1.000 orang nonton no. Eko. 1.000 orang. 1.000 orang lagi. Halo. Halo. Di Amerika Serikat. Oh itu, apa jadi itu? Ya, bocah. Oh, di atas di motor. Kalau ini mah dikit. Ini yang nonton dua. Lewat lewat. Lah, ini punya siapa ini? Itu YouTube itu. Apaan sih? YouTube itu. Mau lihat YouTube channel. Itu pakai efek Wahyu ya. Ya, ya, gambar mukanya. Pada siapa harus resah ini kian menghimpit perasaan. Rumahnya terang perasaan gue YouTube. Dan seandainya kasihmu bakal bagai dulu, jeng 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 jeng, pasti tidak aku salah aku tentang semua ini berpuncak darimu bersikap lidah lalu punah. Jika benar cinta itu tak dapat ku bayang. Nggak kuat gua, nggak kuat. Ini tanpa simpati di hati, ingin rasanya ku lakukan rasa kecewa. Kekasih, lupakan sejarah cinta kita bersatu. Di mana kau campakkan cintaku yang pernah kau sanjungi? Kekasih, lupakan sejarah. kau sanjungi. Oh mengapa semua ini berlalu, sedangkan aku sedikit pun tak pernah curah terhadapmu. Nyanyi jangan yang apa nadanya jangan yang tinggi tinggi, yang slow slow aja kita. Soalnya Udah ketuaan. Mic-nya harus Rapat ya. terang, mau terang. Iya. Jelas. Boleh terang. Ini kurang Soalnya jadi bisa terang lah. pakai urat, pakai urat. Sama yuk. Ada kantornya kagak disapa-sapa yuk. Nggak usah dia mau sapa emang udah gitu. Gua juga sapa itu. Tuh 77.000 orang nonton. Ada itu yang Halo, tuh dua orang. Alhamdulillah daripada kagak. Tadi pagi tadi 2.000 nunggu. Iya, udah 2.000 tuh nunggu tenang aja. Mengganti lupakan sejarah cinta kita bersatu. Kabar sih lu. Tadi. Ada. Belum jatuh. Yang pernah kau sanjungi. Oh kagak ada udah efeknya. Habis. Nggak kena beda. mengapa ini berlaku? Kok nama kagak gua. Sedangkan aku sedikit pun tak pernah. Eh, Kecuali sini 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 selalu sini. Udah, tuh hilang tas nyata lu tuh. Iya. Lu di nongol gitu. Ya, iya dong. Lu jadi sakit. Kayak cewek beneran jadinya kayak ini. Bang Deden Mardani. Wah, Bang Deden Halo, Bang Mardani. Terima kasih. Ini kemana bang? Ini kemana? Di sini apa? Gue nyapa apa ini? Oh no. 4 menit lagi coba. Siapa lagi nih? YouTube. Ebit aja Ebit yang kagak suaranya Ebit. Bet. Apa Oh, kayak lu Facebook itu kok itu lu. Nah. Lu Facebook. Apa yang di sini? Tiga Facebook Facebook tuh. IG apa ini IG? Ya, apa mana berarti ini ya? Pas lu dia mah. IG dia. Apaan tuh? Tahu? Lah, Ini bang, tiba-tiba 10 teriak ini ya. Halo. Makanya Jadi apaan, Im? YouTube. Hah? YouTube. Oh, YouTube. Orang itu masuk ke 20.000 orang. Mana? 2.000. Banyak banget itu. Lebih. Oh. 2.000. 2.000 ke 4.000. Ya lumayan lah. Ada subbreaker. Satu cinta sewaktu kita bersama dulu. Kan udah kurang lah. Hanya kita TikTok. Iya, yang tahu dalam Di liga gitu. kita memuji. Walau akhir ini seakan terpisah oleh masa dan suasana tak berpisah, namun percayalah tidak sedikit pun kasihku kepadamu surut dan berubah. Pasti suatu masa dan bersama lagi engkau dan aku. Somantia, Asop Somantia, Asop Somantia. Untuk kita kembalikan keindahan dulu. Mampir sini ngopi-ngopi Asop Somantia. Di Basecamp YouTube Kue Cucur Betawi. Ayo, gabung. Apa lagunya bareng ya? Walau akhir ini seakan terpisah oleh masa dan suasana tak dicipta. Namun percayalah, tidak sedikit pun hatiku kepadamu surut dan berubah. Pasti suatu masa dan bersama lagi, engkau dan aku pasti jua. Dapat Bang Adi. Ada. Berapa? Apanya? Nontonnya? Iya. Yang tetap dua doang. Yang lewat mah 200. Ya udah yuk, masuk yuk. Di itu gua yuk. Akan bertemu Masuk yuk. untuk kita kembalikan keindahan dulu. Lu keluar dulu berarti yuk. Wah, sono yuk. Di apa gorengan Gua kek? terima. Dengan satu rasa dalam satu cinta. Lu berarti temenan sama ini, apa namanya? Ku semakin Mantunya Eko? dalam hati. Bang, nggak tahu dah. Di TikTok. Oh, berarti lewat di beranda dia kemarin. Bertemu Nonton dia yuk kemarin. Sama mantunya Eko. Sama bininya. Terima kasih, terima kasih. Ah, biar banyak. Ada yang mau request lagu? Ayo, Ya, apa nih? request, request, boleh. Coba Pati ya. Pasti basah. Bekerja dengan tiga langkah melancarkan susah PAD. Belum kalah. Ada iklan ini. Yang kemarin. Mana? Gabung doang yuk. Baru ngikut gabung doang lo. Kali aja dia mau request. Ya, pilih aja. Ini ada 5 penyanyi. Ada Fadli, saya, Cendol batu. Coim, Mahnun, Kemarin minta undangan gimana? ada Wahyu. Itu kan kita ada kan permintaan, Mas. Masuk ke dulu, masuk dulu ke Adi. Udah dia udah gabung. Mohon dimaklumi ya kalau suaranya enak. Udah masuk. Iya. Oh, itu apa nih? Mana? Itu Tuh, wah itu. Itu bawah. Nih, klik. Nah, ini bawah ini dulu. Mana bukan? Ini kasih Oh. pernah berbunga, tiada harum, tiada warna. Di sini cinta pernah Eh, kamera ya, Bang Adi. membara tanpa Kemarin kemana yang Itu penyerta dia. Ini. Ya. Nah, tuh. Ya, dari lu yuk. Udah, tunggu aja, tunggu udah Hidup kita berdua. Nah, udah yuk. Mendung selalu tiada Ya, kok. cahaya menyinariku. Lu ada gabung di YouTube. Kini aku tiada berdaya mengikut kata tanpa bicara. Karena engkau tahu aku tidak sepadan denganmu. Nah, kok aku dia? Apanya? Ini gua balik doang. Kalau Kita panjang nggak kayak kemarin kotak-kotak. Ini kan mau ngundang lagi bisa. Dikit lu doang sendiri. Kalau nanti ada tiga orang baru. Bagian yang rela berpergianku, oh karena terpaksa demi hidup yang lebih sempurna. Anggaplah kehadiranku hanya satu persinggahan. Aku tidak menjanjikan tiga impian. Di Setio 03 Bang Tio kali ya. Sebagaimana kau harapkan. Oh, Pak. Gua Tadi bisa undang karena room gua pas karaoke kan, Bang. Join, join sama Tio. Karaoke. Join, join, ayo. Join, oke. Ada mic-nya kagak di rumah. Kalau kagak ada beli dulu. Siapa nih kita undang nih? Vira, lah, Tiara, Ira. Vira, Vira itu kali ya. Enggak kalau gabung nggak apa-apa kali mau karaoke kalau lagi nggak apa-apa. Tapi nggak ada dia di sini. Bikin aja. Tadi harusnya tadi. Itu undang. Aku Udah, udah. Jangan aku udah. diri. Ada dia udah temenan sama gua. Coba undang. Masih ada undang. Kau tahu arti seperti badai Iya, lu udah temenan nggak? Coba yuk. Mengiris Di kotaknya itu. Kotak Tamu ya? Nggak bisa loh. Oh nggak bisa gua. Bang Adi bisa. Ah, coba. Jim. Lika Sofila. Kalau di kotak itu gitu. Batin akan Namanya Lika, ya, Lika. Iya, iya, iya. Bisa diklik. Hah? Bisa diklik nggak? Olehnya Dan tenang, tenang ya, ya. Tapi sama dia tuh, si orang ada akhir tuh. Ayo, bareng-bareng. Itu, itu. Waktu bersinggahan bukan pengabadian. Vira tadi beres apa gua nggak tahu lah. Kepergianku, oh Nggak ada, nggak ada. Ya kita aktif. Demi hidup yang lebih sempurna. Anggaplah kehadiranku hanya satu persinggahan. Ayo silakan mau request request lagu. Menjanjikan Nah, ah. tiga impian. Sebagaimana kau harapkan. Ya ini ya, padahal ya. Wah, aku panas. Ya terima kasih yang udah nyawer, yang udah ngetek-ngetek layar, yang udah like and subscribe-nya. Gue bingung nih, mau kemana nih arah kamera? Oh, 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 Itu. oh, ada, no, no. Ada. Ah, ada semua. Kamera. Dan oh, no, YouTube, TikTok, Itu. IG, oh, no, belakang, bau kak, buka baju, buka celana. Bigo, Bigo. Oh, Bigo ada Bigo juga ini. Iya, Bigo Lab. Waduh, Dangdut, dangdut kali ah, dangdut. oh ya, lanjut. Dangdut boleh. Boleh. Coba di, anu, mana teknisinya ini? Ini HP-nya ini. Oh, di situ. Lagu apaan kasih dangdut? Iya, kasih Ambil aja dah. Nah, Coba Lagu anu kok baru mandi. baju telanjang. Iya, ada. Awalnya masih ada ini. Ada kali ya? Enggak, suara biasa aja. Ayo, ayo, ayo. Suara langsung aja ya. Ya, ayo, tadi lah. Assalamualaikum. Dia nggak bisa nyari ya, nyari kayak itu ya. Nggak bisa kalau saya lagi Bang Adi lagi live, Ah, dia hanya Terdaftar yang lagi live doang. Oh gitu. Apaan lagi nggak? Nggak, gua nggak bisa lagu dangdut. Iya, serotan aja. Apa? Ya boleh em, apa aja ya? Ya gacor. Gua nggak bisa terus ya. Lagi selesai. Dari mau pulang ke sini gua nyanyi. Ini orang Jepang. Ya karaoke aja. Ada juga, dia nggak bakal muncul. Stanley, Stanley Hai. Ya di live juga nyanyi. Apa nih? Hai. Pokoknya. Ya, itu apa? Mansur. Tahu. Oh, Mansur lagi di kos juga dia nih Mansur. Itu disarankan. Anjir, baru sono. Gitu. Kan ada wanita, ada Ada laki. lagi ya. Nggak ada, tadi Coba belum sama. masuk dia. Judulnya. Oke. Kalau aku bangun itu. Oh, gitu. Engkau yang cantik, engkau yang manis, engkau yang selalu tertipu. Kamu di balik kemelutmu, di remang kabutmu, di tabir mega-megamu, ku melihat dua tangan di balik punggungmu. Tadi Jago, Mas. Asik, bareng, ayo. Madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku. Yo yo, Bang Yo yo. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku. Siapa sih? Siapa sih? Oh, gitu. Udah. Oh, wah. Engkau yang jelek, engkau yang buduk, engkau yang gorengan. Selalu tertipu, merawat sikapmu di balik kemelutmu. Di remang kabutmu, di tabir mega-megamu, ku melihat dua tangan di balik punggungmu. Ayo Bang Badri, ayo. Madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku. One more time, satu lagi. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku.